Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini saya akan coba bongkar HP. Ini tipe baru, maksudnya laptop baru. Prosesornya Ryzen 5 generasi 5000 series, AMD grafik. Serinya ini kelihatan nggak? 14S FQ 1005AU ya. Ini mau dicek apakah bisa upgrade atau enggak. Belum. Oke, dibongkar dulu. Langsung bongkar aja. Oke, di belakang ada 3 ya, di belakang ini. Kalau yang di depan kayaknya ada juga nih. Kayaknya dicek dulu aja. Waduh, nggak ada. Oh, di sini. Di tengah. Ada satu ya, agak di samping, bukan di tengah pas. Ini segini aja kekerasan nih. Oke, udah, nggak usah kenceng-kenceng dulu, langsung dibuka. Oke, ya. Dan inilah tampilannya ya. Jadi RAM itu ada 2 soket ya, yang sudah terpasang antara lain 4 GB dan 4 GB. Untuk PC-nya DDR4 3200 ya. Dan di sini untuk penambahan storage memorinya ya, ini soketnya, dan ini SSD. Sama kayak itu modelnya. Ini aja.